bün in Äthiopien mit mien Mudderspraak Afaan Oromo opwussen. Un denn heff ik Amharisch lehrt, dat is de Amtsspraak dor. Un ik bün mit Düütsch opwussen un mit Engelsch. Ik finn, jedeen, de nee in Noorddüütschland is, schall en lütte Paket Plattdüütsch kriegen as so Begrötenpaket. Denk, hier, kiek mal, dat is Plattdüütsch, düsse Wöör, wenn du düsse Wöör kannst, denn hest du ok glieks en Kontakt to de Minschen hier. En Spraak is heel wichtig, um in en ne'e Gesellschap antokamen, um kommunizeren to könen. Ik heff egentlich fix mitkregen, dat Plattdüütsch en Deel vun dat Leven vun de Minschen op den Dörpen weer. Un dat de Minschen dat wichtig is, Platt to snacken. Dat höört dorto. Un so heff ik versöcht, dor mittomaken un mit dorbi to ween. Ik seh de Politik ok in de Plicht. Ik finn, wi schüllt uns ok in de Sellschop, also in de Politik, in de Institutschoon, veel mehr un ok in de Medien veel mehr för de plattdüütsche Spraak insetten. Plattdüütsch is ok en junge Spraak un et gifft ok vele junge Lüüd, de dat möögt. Un de schüllt wi ünnerstütten, mehr Platt to snacken. Dorüm kämpf ik dorför, dat de Minschen düsse Spraak pleegt. Dat is ja nich blots en Spraak, dor achtern is ja en Geföhl, dor sünd de Wuddeln, dat is en Traditschoon, dat is en Geschichte. Dat verbinnt de Minschen ok. Dat is en groten Schatz, wat wi hier in Noorddüütschland hebbt. Dat hebbt vele annere Regionen nich. De hebbt villicht Dialekte, aver keen egen Spraak, so as wi dat hier in Noorddüütschland hebbt. Un dorüm finn ik dat heel wichtig. Ik wünsch mi, dat Minschen, de hierher kaamt na Noorddüütschland, dat se ok seggen köönt, dat is mien Heimat, dat se sik för Noorddüütschland engageert. Un för mi is dat sotoseggen mien Bidrag, dat is mien Bootschaft ok an de Minschen, segg, maak Noorddüütschland to dien Heimat.